So guys, diri dapita guys, view kayo ni bukid. So naman tangari sa bukid, naglaag-laag. So tanawan ninyo no, view kayo. So hapon unta, pero init gihapon. So mao ni dinhi ang padung sa bukid no. Oh. Ari sa mga followers na ho no, shout out niyo diha sa followers. Oh. So mao na yung bukid ni ri. So tanawan ninyo guys, oh, view kayo. Mao ni ang bukid diri sa ito, bukid nito guys. Init gihapon bisag padung na hapon. So mao ni guys, oh, tanawan ninyo. So dere luyo kahoyan, oh. Oh. So dito napita guys, kabaw, baka. Oh, daghan kayong gipang lunggoy ri sa bukid. Layo kayo. Hangat. Pero view kayo guys, oh, tanaw, view kayo. Ang ilahang bukid. So mga tumta ko dapita guys, pero layo na. Padung na guys, kay padung na po hapon. Shout out day ko sa mga followers na ho. Tara. So mao na ni baka no. So naay baka diri. So kanang baka ha guys, baka na sa ahong igsuon. Taglakaw kay naiwakwak.